Bienvenue dans notre émission Avec Dieu tous les jours. Le titre de la méditation d'aujourd'hui, je garderai la porte de mon cœur. Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Nous dit Proverbe 4 au verset 23. Garde ton cœur plus que toute autre chose. Tel est le conseil du sage, car de lui viennent les sources de la vie. Car il est tel que sont les pensées dans son âme. Si le cœur n'est pas renouvelé par la grâce divine, c'est en vain que l'on cherchera la pureté. Celui qui s'efforce de se former un caractère noble et vertueux, indépendamment de la grâce du Christ, construit sa maison sur le sable mouvant. Elle sera sûrement renversée par les violents orages de la tentation. La prière de David devrait monter de chaque cœur. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Puis, étant devenus participants du don céleste, nous devons marcher vers la perfection, gardés par la puissance de Dieu, par la foi. Mais nous devons faire notre part pour résister à la tentation. Ceux qui désirent ne pas tomber, victimes des artifices de l'ennemi, doivent veiller soigneusement sur ce qui peut leur suggérer des pensées impures. Il ne faut pas laisser son esprit errer au hasard sur tous les sujets que l'ennemi nous présente. Cela exigera des prières ferventes et une vigilance incessante. Il nous faudra le secours de l'influence permanente du Saint-Esprit qui attirera notre esprit en haut et l'habituera à s'arrêter sur les choses pures et saines. En outre, il nous faudra étudier diligemment la parole de Dieu. Comment le jeune homme rendra-t-il pure sa conduite? En se dirigeant d'après ta parole. Je serre ta parole dans mon cœur, dit le psalmiste, afin de ne pas pécher contre toi. Prenez sur vous de veiller en sentinelle fidèle sur vos yeux, vos oreilles, vos sens, si vous voulez avoir la maîtrise de votre esprit et empêcher que votre âme ne soit contaminée par des pensées vaines et corrompues. Une œuvre aussi désirable ne peut être accomplie que par la puissance de la grâce.